warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Alvin Channel pastinya. Kali ini kita mau mancing lagi nih mas bro. Kita mau pakai teknik casting ini mas bro. Set peralatannya ikat-ikat karet ini mas bro. Maklum belum sanggup untuk beli baru lagi. Untuk spot wilayah kita di perkebunan sawit ini mas bro, di wilayah Rokan Hilir. Ini nantinya yang mau kita pancingin tempatnya. Sisanya nanti ada di Panjang bekuannya di sana ini. Oke, simak terus videonya mas bro. Salam srek dari Riau. Oke, strike mas. Bro. Oke. Strike. Oke. Oke, strike. Oke. Woi. Mantap. Strike perdana. Oke. Mantap, mas bro. Kita pakai grip dulu. Biar enak megangnya. Ini namanya konsumsi nih mas bro. Mantap, kocolan enak. Tapi terkena apa ini kupingnya mas bro? Sampai kayak gini telinganya. Udah mantap ya mas bro. Ngeri kali kupingnya. Oke, strike lagi bosku. Oke.
bro. Strike kedua kita. Iya. Masih dengan ukuran yang sama, bro. Lepas sendiri dia katanya. Enak-enaknya dikonsumsi nih mas bro. Luka dia sampai jatuh tadi ke bawah. Oke, mantap, kita lanjut lagi mas bro. Yo, strike. Oke. Oke. Strike. Oke mas bro, enak ini konsumsi ini udah colan. Oke, mantap, kita lanjut lagi. Soklur oren, jos sekali mas bro. Ini aduh. Kalau ini mana namanya masih bayi kali ini mas bro. Aduh, belum layak ini dimakan. Nah, kita rilis aja lagi ya, biar cepat besar dia. Balik aja. Heran itu tadi yang besar nggak mau nyangkut, yang kecilnya. Aduh, ternyata udah maghrib mas bro. Jadi kita finish saja lah. Kita masih di spot ini. Dapat 4 ekor tadi, yang satu kita rilis. Capek mas bro. Oke, salam strike dari Riau. Mantap.